Hurian itu hatta ala yang pokok tama acara parminggota ima di minggu tanpa huriaun do perningotan nyakka namate alani taparadi marohatta martangi yang mahita di bugasan rohatta be martangi yang mahita. Amin. Tapuk kau masuk Marede Mahita sian nomor 544 ayat 1 dohot 2. Molo panjone Tuhan molo saputi kion molo besar beta sipai asih. Jala saat matu gejala kanati no busi dohota di batu hata latusi molo jawan itu hata akagor di pustaha di mana sini rohano halus aku aku abiso dapoteke hakanati no busi inaona sina Tuhan Yesus di pakulini sarune lamanomu Tuhani doa tal di batu hatta latusi molo jawan itu hatta akana ardi pustaha di mana sini rohana halus aku Tuhanku audiso. Marhite-hite gorne de mata ama dot gorne anak na Tuhan Yesus Kristus dot gorne to durbedia na to palah do tanoon. Amin. Songo duhut dosa luhut daging jala songo bunga-bunga dos huhut ido suhut hasopon jolma nunga malos duhuti jala nunga marurus bungai laina hoddo hatani Tuhan ni rodi saleleng nileng na seburjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan nyakana mate do akana mangolu horo na puna hami manang mangolu manang mate pe hami dang mardalan hami diruling goman ni hamatean dang huaberi hami be hamatean ay horo dongan nami dang tartiap hamatean manang tanoma be hami ay horo Tuhan nami nang humukop hami jalaho na puna hami rohami nuain tujolo mi mangido sa tuhoma to dinami doho daing nami asa diho hami manang mangolu manang matepe sa itiyo matangan nami urupi hami marhite-hite pakokop mi asa saat hami Tuhan uluan na surasuda. Amin. Tahuji Tuhatta Marita nomor 562 ayat 1 dohot 2. Omunale jolma sai puji di bata Omunale jolma sai puji di bata Lokasi niro
tangion hamuma patik ni debata dan ini sian kopeksi KBP tahun 1996 bidu 15 perningo tadi namoding ta prosiai jalata tidak kodo hamatian imo ujung ningulo ni jolma iportilion maradiam maibana sian sado ulonna adong halua diaka na prosea pawa Jesus Kristus nong hehe ido panguluho jolmay siyan namate ibana do Tuhan ni namangulu dohot namate martua do namate di bagasa Tuhan ni nasitia rode ujungna di patu pahuriay do parengota diaka namoding laho padunguhon haprosyota marningot ajalta sa diri huhut pahoton pakirimon di hamunangan di Kristus na menaluhon hamatean songoni ng pakirimon di banwa gijang sa bulon ni todita dohot haldumuni haporosyaw ni dohot Tuhan debata sa tunaro Jesus Kristus padua halihon marhite po daon taudol hodo pakirimon di haluaw ni jolma siyan akkanamate di bagasan Jesus Kristus taalo do pikiran na madok buhay na mangulu majal paso-paso siyan namate taalo do pikiran na madok pawo na adong perdomuan ni namate dohot na mangulu marsitangiyang medduakan arwah-arwah taalo do pakrimon na madok iku pajongjong tugu laho pasangapon na muding dalan pangalapan paso-paso tu pinaparna. Jala marhite po daon, tatulak do sude, rumang ni paduhan ni ugamo hasi pilibeguon, lumawi po do taringo tu toddi na madok, taring do toddi ni namatay, jala toddi ni namatay, gabibegu dohot sumangot. Di paringotan ni namoding, si pertetehonon do madok mula dito di bata na maraningot ulaw na dengkan ujo ding oluna alay dang na mangigil pasu-pasu do tada siar-siaran siyan naong modingi ido saana atong marami dugo mahita tutuhad di bata laho mangulahon na baratu patiknay ali tuhad di bata saya pragoy mahami mangulahon na umbartu patikmi. Amen. Tabu itu hatta marite edisyon nomor 167 ayat 1 dohot 2. Kun Yesus pada sa amangarsa ko
sa paluan. Tatoputi marusata turu paniribata tapauduk maruhata martangyang mahita. Ale debata amanami perorahana jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manampigi hali hamiro tujulom hudala hami rikoddo asinaroham disaluhut hami halak pardosa alani ido ubahen nahu pasirep hami rot diri nami sadarion di jolom jalahu pertarut hami tung najok-jok do hami manibil sian akka dalammu nabadiay songon biru-biru na lilu sa unang pabali hami sian jolom alani sa nami ay dang di halamon roham hamatian niyak kapardosa alay hawban ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hagiduhon nami dong palasyon nami marite-hite tulun nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahot maasin roham di hami marhite-hite panindangion dot hawgon ni todi perbadia asa tarabur situ turohan nami majuho asa petun tigor jala daulat hami marpangalaho bahan hasa ngapo di guarmu nabadiyay. Amin. Baga-baga ni deba taringok tuhasan ni dosatta. Song nondo hatane Tuhan Jehovah. Nung hadasay hoa hu marhitesian akka dosam. Jala nung hadila Jehovah ahu marhitesian akka hajahatommu. Ahu tutu. Au sadiri melese akka panglausim. Ala ni hadiriyokku. Jala dang behu pa ingot-ingot akka dosam. Hasangabom ma debata na rigijam. Amin. Marede huriatta. Sai pasia Tuhan Yesus, Tu bagasan rohami. Sai mai Tuhan Yesus, Ege palutun air. Sai pasia Tuhan Yesus, Jakoni turame. Nongateke parasia, Satu jolo sapuin. Lelengari Raso putus rohami Lunak to sesuatu salku Tikni parasiani Sai pasia Tuhan Yesus Jakoni turame Nongateke parasia Satu jolo sapue. Hatane debata di minggu tesadarion imana nilesian Hesekiel 34 mamukka sian ayat 10 sada sak rodi 10 nom tajahama marsika sore. Ay sung nundo hatane Tuhan Jehovah idama ahu
apal ahu sadiri usu-usu di biru-biruku jalan luakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna, di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot, jala paluoku nasida sian saluhut inganan perserahan nasidai, uju di ari obun dohot haholomon maripot-ipot. Jala ahu menagihon nasida ruar sian aka, bangso dohot penghun nasida sian aka luat, asa hubun nasida mulak tutano nasidai. Laus ahu meremahan nasida di atas ni aka doluk Israel, di bagasan aka rura dohot di bagasan selhut permianan di tanoon. Di japalan apalan nalomak ahu marmahan nasida, jala di atas dolok akan natibo di Israel parudamahan nasida, di sima mangula nasida di parudaman adegan, jala japalan apalan nalomak japalana di atas ni aka dolok ni Israel. Ahu sadiri ma marmahan biru-biruku, jala ahu paulun nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluaku mana magoi, jala mulak buanokku na terdepari, jala lilitakku do na mabugangi, jala perguguaku do na marsahiti, alai anggo na mokmoki dohot na gogoi siap ponokku do. Ahu sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum. Ido sahakna mertua do akka na tumangihun hatan di bata jala no piapsa. Amin. Tabuji Tuhata marite edisi nomor 750 sia ayat sada dohot 2. Jehovah si parmahana dan ahurangana tongod niba nalomak di pangoluton Tidak koma bersotai songon na tindak kunung atas porosyaon isa do portilion rakmahita madok au porosya di bata Jehovah ido a pergugo na seterusan na to palange do tano au porosya di Yesus Kristus anak dari bata Jehovah na sadai na tribuon di si Maria dan gabe-gabe siat tondur beria adorokso habuhan ido tuhata na temau na bernit di panghuman na silatus na may tarpajal do ibaran di hapit terus silang na tuwa na turu dong ditanom na mulak bangulo dari patuluhon na manay tu surugo lahud tu siyam na debata Jehovah amanain pargugo na seterusan di simay ibana pimamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate aho prosya ditod di probadia jaladok sadahuria na badia huriha to panela Kristen akka na badia do desan ni dosa do dihatay na mandok mula mangululusugo dayang niladong mate do dihangaluan na surasuda. Amin. Kamangak kainang nungayang masuk mahita tu acara bernengotan di akka naung moding. Marede hita siabu kwede nomor 520 ayat sada tabatulu.
sudelo namaklean ala dosai nomor sakita be namanata Jesus aingan narare dapat di surgoi tadi ko peluhut na di atas tanah dapat tadi laguna asorangan datang Hamba kadungan saha porsiaon ibagasam goar ni Tuhata Yesus Kristus sadarion ingotota doang kadongata nang jumulu moding siat tonga-tongata di bagasa sataun parhuriaon dang namang arukari lungun manang sidangolon hita nungayang disi eta batu pape parningota diangkan nang modingi nai paingoto kita doi pabuah hita pe moding do muse songodohang dongata nang modingi jalata hapursiai do dada hamatean ujung ni pardalanata tung dalan hanguluad doi songonidot ni Apostol Paulus tu huria Tesalonik ayapala Tuhani mana tuat sugut sian banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohot mardongan sarune ni debata dungi hehe majumulu akan amate angka namar hite-hite Kristus marede mahita siabugede nomor 525 ayat sada. Nasional diginjang di surga tutul sana sonal maha modomaki nago dosa kokasa sayot mau satu surga malam satu surga malam. Tabigima akagor ni ruas ni huriata na marujung ngulu di bagasa sataon parhuriaon sianari 25 November 2010 sia sahat tuari 22 November 2020 asa torop ni ruas ni huriata na marujung ngulu ima naposo sahalak ina dua halak ama sahalak akaumma goar-goarna na barzulu tiarlina borumar paung was naposo umur 57 tahun sianuek 2 modding di hari Kamis tanggal 10 Januari 2020 na baduahon nyonya situa bisar na ibaho borusinaga ruas ina umur 66 tahun sian uek sada modding di hari Selasa tanggal 5 Mei 2020 na batuluhon situa bisar na ibaho ruas ama sian uek sada umur 60 tahun modding di hari Kamis tanggal 21 Mei 2020. Na paupaton nyonya silaban boru simamora ruas ina sian uek opat umur 50 tahun modding di hari Senin 5 Oktober 2020. Nungga maradian nasida sian nasa ulaonna di Portibion alai nang pe kon ape tu ganup jolma hamateani
songon naung masa tuaka haholongan ni rohata nang jumului. Di bagasan pangaramotion ni debatado nang akai seluhutna. Ay Kristus do Tuhani na mangulu dohot namate. Ikon sudedo jolma mamolus hamateani, dang mardia ibar manang isipe, na met-met nang namagodang, na mora nang napogos, na sangap nang nalea, nagugo dohot nagali. Idok di pangukapod 20 ayat 12. Dungui widama akan nang matei, akan na met-met nang akan na balga, jong-jong di jolo ni habangsay. Jadi diukak ma kabuku, dungi diukak masa da buku na asingi, ima buku hanguluan, gabe diuhumi ma akan namatei marguru tu na tersurat di bagasan akka bukui, hobar tu na niulan na sidabi, atong rimma hita jongjong, di bagasan uduk dohot serep ni roha, martangiang mahita di bagasan rohata, asa toktong ingot hita pasahat tu dirita tutuhata, sahat rodi hasusuda ni bohal tabi, laos mangindehon say masih pahidaan. Say masih pahidaan nora boseai, dosa belakana Tuhan sonangane, Tuhan sonangane, Tuhan sonangane. Say masih pahidaan mahitaon muse, dilapung itu hata, dungo nangitabe, dungo nangitabe, dungo nangitabe. Martangi yang mahita. Ali itu ande bata nasian nahinan jalan mangulu rodi saliling ni lelengna. Wingot hami sadarion akan amate siak kami nang pazuluhot tulabungmu. Dihodo anak kisu ni banua gijang jala diukap hodoi dia akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Ra narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho, ala ditubuh ko hami tu pakirimon na mangulu. Gawe partohap hami di hanguluan na soran sudah. Dada nama dele hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabudo ni todin hami. Nunga torob dongan nami naong nialap mo. Tahu si paingot do ujung nilakkan na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami be. Saya sungguli marohanami mabahit tiruan na denggat diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akka namatian. Asa unang mga dungi jalamad dili na sida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak gijang. Saya lehot tadimi tuhami asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu jalapanea di arta na di banua gijang. Saya padao maganggu ni roha siak kami. Asahot haporsion nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubulus hami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukap mamata ni rohanami asa takas ni ida dalet Tuhan sunangani. Molo halang dila nami sobino tabi makuling. Pargugoi mahami marhite-hite todimi. Asa tarjo hami. Alea maung sahatu tanganmu matodiku. Saya patiur hian rohanami. Asa hubas lakkanami jala sonang hami lahomati di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji betuhata meraih edition nomor 757 ayat 1 dohot 2.
Isedonana sanga, Isedonana sanga, di pasangah ma Jehovah, di pasangah ma Jehovah, asa tutu sanga, asa tutu sanga, Isedonana mamora, Isedonana sona, Isedonana sona, dihaposi ma Jehovah, dihaposi ma Jehovah, asa tutu sona, asa tutu sona. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti, ate-ate roha dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata, nagabe jamita, di minggu ta sadarion, di minggu ujung tahun parhuriaon, dienet sian Evangelium Matius biddu 25 mamuka sian ayat 31 sahat tu ayat 46. Matius 25 ayat 31 sahat tu ayat 46 songonom mahatana tangiho kamuma taringot tuari uhum sugut alai dung rosogot anak ni Zolmai marasa ngapon rabdohot saluhut suru-suruanna hudulanna madisi habangsa hasangapon nai dungi marluhut matujuluna nasabangso jadi sirangon nama nasida songon binahen ni parmahan na manirang biru-biru buru-buru sian biru-biru tunggal jadi pajong-jongon nama buru-burui tu siamunna ala yang gutunggali tu habirangna. Dungi dohonon ni rajaima tu akka na di siamunnai Roma hamu akka na pinasupasu ni damang tiak kamu maharajau ni na pinature di hamu sian hau ojak ni tanoon. Aina male doau di lehon hamu doau mangan, na mauas doau di leho kamu doau minum, na buro doau gabe di jakok kamu doau, na marsakok bulung doau jadi di parulosi hamu doau, na hasitat doau jala di tikir hamu doau, na tarhurung doau jadi roh hamu maduloau. Dungi dohonon niya kapartiko rima mangalusi. Tuhan, nadiga kuida hami homale, gabi huliho kami mangan. Manang mauas, gabi huliho kami ho minum. Nadiga kuida hami ho naburo, gabi hujako kami ho. Manang marsakuk bulung, gabi huparolosi hami ho. Nadigan huida hami ho marsahit manang terhurung gabi hudulo hami ho dungi alusan ni rajai manasida situtudo na hodokot tu hamu nasa nabi na hemmu tu sada ang sian anggikku akan namet meton natuau due di baik kamu dungi dohonon nama tu akka na dihabirangna laho mahamu siat julukun hamu akka na binuraan tu api saliling na. Tapi nature ni si polisi dohot diakka suruh-suruan na. Ay namale doau, dang dilehok kamu au mangan. Na mauas doau, dang dilehok kamu au minum. Namuro doau, dang dijakok kamu hamu au.
na marsako bulong doaw, adang diparulusi hamuaw, na marsahit doaw, na terhurung doaw, dang didulo hamuaw. Dungi dohonon na sida mamangalusi bana. Tuhan, nadigat huide hami homale manang maugas manang naburo manang marsokok bulong manang marsahit manang terhurung suhu bature-ture hami ho. Dungi dohonon na mamangalusi na sida. Situtudo na hodokot to kamu. Di naso niat tuamuna sahalak sian akka namet meton. Sadok ahudo naso niat tuamuna desi. Dungi laho manasida tunabernit saling-liling na. Alayang ko partigori Tuhan uluan si saliling-liling na do. Ima sahat na. Amu akamang dohot akka ina nami dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Sadarion di mingguta sadarion nung asahat tita tu pangujungin ni tahun perhuriaun. Tadok warna minggu ujung tahun perhuriaun. Jala somalna di huriata sadebatu pado pernengotan diaka naung moding. Nung asalpu sa tahun perhuriaun tabulus akamang akainang sa tahun bulun di tahun 2020 di tahun parhuriaun mamuka sian natapuka di minggu Advent Navarzolo di tahun nasalpu jala sadarion marujung ma tahun parhuriata satau bulun tadalani satau bulun ita di luas debata mardalan mangolu marpikir dohot mangulahon nasa ragam niak kaulaun natarajumi tala taha porsiai na di luas debata hita laho mangulahoni. Secara khusus di tahun on akamang akainang gudang ragam akan masa taida tahilalahon na boy terdok dak ya pola mahasai adorak di tahun-tahun sebelumnya mamuka sebulan Maret saya rada marukil lohita marukil huriata alani namasa isadok portibion di pardalanan ni ngolo ni portibion satau bolo 2020 di namasa sore mago virus coronaun jala sahat tunuhaing saya marpangotak dope taida pakorhonna pasalanido kamang akainang gabe di bagas tabi hita marminggu marsaor manangihon hata ni debata gudang nai hamauloni gudang nai hasusaan lo jado hita mamikir honi ganup mangalaka hita sayroa kabir ganup haruar hita siap bagas tabi gariada tahe di bagas tabi pe hita mabir ala borak pakorhonna ala lidok sudedo boy mangai pakorhonna gudang torop akan namar sahid bahkan nama rujung ngolu tabah halu jaun ni akka medista akka dokter, akka perawat bahkan bertarung nyawa jaladak saotik naikon haguan hosa. Dampak kesehatan awalnya adalah menjadi dampak yang utama kita rasakan. Tetapi Bapak Ibu,
1 tahun ini juga kita mengeluh. Kita hampir semua terdampak akibat pandemi ini. Bukan lagi hanya kesehatan, tetapi lebih menguras pikiran kita yang berdampak kepada sosial ekonomi. Ai godang na agoan kareju. Ai godang na moru padaraman. Moru pasarian alai tabba pengeluaran. Dan adong kebebasan dang boyak kaya na kota di baga marsikola tu parsikolana. Gabe la martabba-tabba masih pikiran. Godang na gabe busi saun alani pakkorhon nai. Akamanga kenang naing salpuhonot tama 1 tahun parhuriaun. Jalan yang masuk mahita muse susah ada tahun parhuriaun nai baru. Aneng masuk na mahita tuminggu advenna parzolu. Laos 4 tali hita maratven dungi tapesta homa ari hatu tubuh ni anak Tuhan Yesus Kristus di situasi na terdok dope boi mabaul pikirata salinai alani pandemi COVID 10 siau. Nak pemardalad do roda ni paranguluta pardalanan ni nguluta kamanga kenang alai sesudah mahita madok saihera na diuji. Kita seolah-olah diuji dengan cobaan yang begitu berat. Kita ditantang keimanan kita sampai sejauh mana kamu bertahan. Allah di dia maho marsi hohot di bagasan haporsiaummu. Di bagasan situasi na maulon. Nak pemaul akamang akainang sahai kazalo do gugus yad debata. Nak pemaul laksiat tu pikirata. Alai puji Tuhan. Masuk do pehita tu bilangan ni namarhahi pason sahat tu tikion. Akamang akainang minggu ujung tahun parhuriaun. Parningotan diakan ang moding. Nunga tapatu paulau ni. Nunga tabege aka gowar ni aka dongata nang moding 1 tahun parhuriaun. Di huriat tahun dia KBP bonang indah. Adong opat nang mazuluani hita. Nang borhat manadiko pertibion. Pajupang dohot na manoppa ibana. Baka sahala siya ni keluarga ni perhaladuta. Baka suami istri na borhat na holan 2 minggu jarak na tung borhat inatay borhat mamuse amatay. Marusung ko sa luhut na dakolat taon marusung ala nung atahapor siya kamanga kainang ikon marusung go sa luhut na ngolo masih jolwani pe ikon masih paidado musedi usung na songot dia detay ikorap do hita muse masih paida nakana por siyai duksaha belakana tuhaso nangani dia deta nomor 347 naking. Aiko sudedo hita mate. Dido Paulus di Rom onom ayat 20 upati nuhor ni dosa doha matean. Ala sude hita mardosa. Gawe sude mah hita mate. Ala upati nuhor ni dosa doha matean. Pola tubuh hita ngunga mardosa. Ido banai kom mate hita. Bahkan
Edeta madok hamatean perhitian lau manopo Tuhani. Dakolani di dok Paulus di Rom ono ayat 27. Alai gabe marhamuliao do hita ala gabe dapota hasonangan na manotong ima dilehod debata pasu-pasu na balga nalapot tita hangoluan si saleling ni dilengna marhite-hite Jesus Kristus tuhatay nang pemate daging ta alai ala haroro ni Kristus Jesus tutong-atonga ni wortibion gabe pamatehon hamateata nang pay komate par daging otaon ala ni dosata alai gabe dapat tita domse hanguluan na manoktong at tamang kainang di minggu jung tahun parhuriaw non huriata mengangkat topik taringot tu ari uhum sogut ala tahaporsiai do dipanidangion ni haporsiauta kamanga kainang pabuan ay korodo Jesus padua halihon ganu minggu saya tadohi au porsea di Jesus Kristus jala tadok tahatidak kon nay korodo mana padua halihon alai dang di bagasan haleaon ikod di bagasan hasangaponna laho manguhumi alak na mangulu dohod na mate. Yesus anak Tuhan yang kita percayai sebagai sang juru selamat kita, dia akan datang kembali untuk kedua kali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Akamangak kainang dak kolan hita marujung alai marujung go saluhutna marujung donang portibion tu dia mahita dung marujung tu dia mahita dung roi bana na padua halihon di sima nung aing turpuhon barita nauli na sinuraton ni si Mateus di Evangelium ni si Mateuson mabay dua bagian besar ni parnguluon ni Solma. Ise mana di siamon, ise na di habirang. Ise mana sahat tu surga hasonangani, alai ise ma na masuk. Tuapi na marnalan alai. Akamanga kainang di pengadilan ditikiro Jesus di bagasan hasangapon naing diperluhu masaluhutna alai dibaen panirangon ni sesongon biru-biru boru-boru dohot biru-biru tunggal dipabahir dia ma biru-biru boru-boru jala dia ma biru-biru tunggal ipabahir akan aburusurohai di siamunna dan woi rab dohot akan asomangulahod lomoni rohana ikut dihabirang na doi ditogihon di ayat 34 di dok Roma hamu akan apinarsupasu ni damang tiak kamu maharazauni na pinature di hamu sian haozak ni tanoon nung ngabahirbe na di siamuni aha diula na pinabahir ni Jesus Kristus di siamunna ikimale hau dilehok kamu do au mangan mauas au dilehok kamu do au minum namuro au gabe di jakok kamu do au namar sakko bulung doau jada di parulos hamu doau na sita doau jala ditikir hamu doau na tarhurung doau jadi roh hamu madu doau ima naniula ni akan si burjuroha naung pinabahir ni debata di siamunna mangulahon empati sosial tuakan na somar diha-diha tuakan na met-met
memperhatikan kebutuhan orang-orang yang lemah, memberikan makan orang yang lapar, memberikan air kepada orang yang haus, menghibur orang yang berduka, majakon akan somardiha-diha, maparulosi akan marsakot bulung, diula tagad di ngoluna, di pengadilan ni lausido di dok Tuhan Yesus, diulah hamudo isaluhutna, idoban nagabelongang nasida, ay di dok Yesus tuibana doi diula. Tuhan nadiga kuida hami homale, gabi huleo kami homangan, manang mauas gabi huleo kami hominum, nadiga kuida hami ho naburo, gabi hujako kami, manang marsako bulung gabi hu parolosi hami, nadiga kuida hami ho marsahit manang terhurung, gabi hudulo hami ho. Kaidok Yesus, di tonga-tonga ni, suku-suku niya kanatorop si burjurohai, ai di helala nasida, dakya di leon nasida Tuhan Yesus mangan, dakya di leho Tuhan nasida Tuhan Yesus minum, dakya di parabiti nasida Tuhan Yesus. Alilabo do Tuhan Yesus mengelusi nasida. Nasa nabi nahemmu, tu sada sian anggikku namet meton, na tuau di bahik kamu. Akamanga kainang, ternyata akan met nataula di parar Tuhan Yesus dui. Molohya di sarihoko dengamu nama narihot Tuhan Yesus doho disi. Molohya di urupiho akan agale. Molohya di parabito akan marsakot bulung. Napasahatot Tuhan Yesus doho disi. Aido hataridani. Tuhan Yesus di tengah-tengah nih Portivion. Di situ nampak keberpihakan Tuhan Yesus kepada orang-orang yang lemah. Itu sebabnya ketika kita membantu mereka, ketika kita mau memberikan hati kepada orang-orang yang terbuang, orang-orang yang tersiksa, orang-orang yang direndahkan, firman Tuhan hari ini mengatakan bahwa apa yang kamu lakukan kepada orang-orang kecil itu memberikan, melakukan kepada Tuhan Yesus. Pekerjaan yang kecil yang terkadang dianggap hina oleh dunia ini ternyata sangat berharga di mata Tuhan Yesus. Hadiah besar menunggu mereka. Tiket masuk surga sudah diberikan oleh Tuhan Yesus akibat empati sosial yang mereka lakukan, membantu orang-orang yang patut dibantu. Lalu apa yang terjadi yang di sebelah kiri Tuhan Yesus? Kalau yang di sebelah kanan tadi melakukan empati sosial berbanding terbalik dengan orang-orang yang di sebelah kiri Tuhan Yesus yang konon tidak pernah melakukan itu. Sama seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus kepada orang-orang yang di sebelah kanannya. Ido mesti diulangi, mesti terpuhi. Aina male doau, dang dilehok kamu mangan. Nama uas hau, dang dilehok kamu au minum. Naburo doau, dang dijakok kamu hau. Namar sakot bulung doau, dang diparulusi hamu hau. Namar sahi doau, natar hurung doau, nang didulo hamu hau. Lalu mereka bertanya, kami suku-suku tong rohana. Saruba do suku-sukuna, dohot na dia siamun na mangulahon ulau na sini rohai. Para singanna na dia siamun ni mangulahon, na dihabirang dang mangulahon. Ale tong do suku-sukun, sadi hari ho hidahami male. Sadi hari hidahami ho mauas. Sadi hari ho berek kami dang merabit, sadi hari hidahami ho buro. Takupa-tupa hami na denggat ho. Tong do songoni dido Tuhan Yesus. Situ tudo na hudokot Tuhamu di naso niat tuamuna sahalak sian akan namet meton sadok ahudo nano naso niat tuamuna desi. Kamanga kainang sada ulaon na mungkin di da portibio met
Sahalak mangulahon, sahalak nang mangulahon. Ternyata marhite trupuk tadi minggu ta sadarion. Laosido penentu. Laosido penentu. Gabe terjako kita hangoluan nasa leleng ni leleng na. Laosido gabe tiket berharga. Asa gabe masuk kita tu surga hasunangani dong dipabahir kita di tu siamun ni debata. Lainaso mangulaho ni gabe di sapatom mahita di sapatom ma tuapi namar nalanalai naso haitopani akamang kainang ido akau laut taro pedi luas debata di tonga-tonga ni fortibion ido bayan nasa dito nahon akazamita tu hita berbuat baiklah semasa hidupmu. Urupi makan agale. Lehom mangan nakana malei, lehom minum makan mawasi. Bahkan molota taidehon bukwede nomor 240 luya kamanga kainang didok. Salelek ko di tanhon patigor maroham. Paingot-ingot matotong nidok ni debatam. Ternyata siaturpuhope kamanga kainang nangidota. Nangapala maol ulautta asal ma olo hita mangulahon unang roham mamereng akan nagale unang pismatam mangida akan sumardiha-diha ditikimangak ko sarihon ingot akan nasomangan unang tumagon mardabuan si panganoni hapedang di sarihokko akan nasumangan. Maluadong di daho akan natumatangis apuli. Maluadong di bereko naburo dongani akan natarhurung dulo manasida. Jala sayod dotong ditonahon huria laho ulautta akamang akainang. Akamang akainang di ujung tahun parhuriaw non. Molo madjuluani pihak kadong hata di tahun ini dangadong naboy madjamin masuk do kwarta di si manangdang dangadong naboy manotuho ni olah debatan atatada di bagasan Kristus Yesus ido alani taingok matong taingok mahata memen tumoria kamang ingot ari hama matem aidak kolan alani sahit napasang boy, mabuah kita meninggalhon portibion. Waka di mingguon, sada uluan ni huria, natardok poso. Huria nabalga, pimpinan pucuk pimpinanna, marusung ngolu, tersonggot, akka nama kaholongin na sida. Alania kamang akainang, tabarade marohata. Taula makan adenggan bisan dilohan dileon diloas debatahi tadope mangolu di tonga-tonga ni portibion. Amin. Martangiang mahita. Mauliati ali Tuhan dihatam nang saur di hami. Di minggu ujung tahun parhuriaw non dipaingot hatam hami Tuhan pangaradion nami tu panghuman di hari sugut. Turpuk jamita nasaha tuhami Tuhan diari paruhumas sugut dinaro anakmu Tuhan Yesus di bagasan hasangapon na mabahin pengadilat tuhami manakasih akan hulahami ahado na buoy hulahami Tuhan di pardala dan di ngulun hami hiado manangdak kami mangrupi akadungan namin nagali hiado hulihok kami akadungan namin namale gabi hulihok kami mangan Sadi hari do hulihok kami mauwas minum akadongan namin na mauwas. Urupi hami akadongan namin na buro na marsakut bulung. Hudulo hami akan marsahit. Lausi do Tuhan. Di pamasa Tuhan Yesus di hari paruhumani suku-suku tu akan atoropi naksongoni nak tuhami. Alani Tuhan nasi maroham. Molo suapala sikop do pehula hami. Ulaun sosiali. Tikisukap do roha empati sosial nami tu akadongan nami marpamuati maroham.
Ala dilehokor petik kitu hami, ajari mahami, marpanarihon tuak kadongan nami nagali, mangapuli akka namarsahi, madulu akka dongan nami namarsahit, manangyakon saluhut na nasida, asatong taruli lasni rohan nasida. Ala, huhasi holi hami do Tuhan, naikot di siamu mudo hami, naikot boy do hami masuk tu harajaon saliling nililing na. Di minggu ujung tahun parhuriaunon, di minggu parningotan dia kana moding, paingoto kami Tuhan pabuah kami penaikom maruzung do. Memento mori gabi wingot kami maari hama matenami. Maladong di tonga-tonga ni huriam opat talak nang maruzung mendapat toko. Taku boto kami Tuhan tahu ni manang nang do kami tu bilangan ni cahaun ni akka parhaladu di tonga-tonga ni huriamon manang dang. Saluhutna hodo na mga turhodi. Pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan tarlumopi di situasi ni pandemi COVID-19 na so harus salpo dobe. Po matoktong na madonghani jala maparguguyhok kami tarlumobi karuas ni huriam lahu mamulus ari-ari ni ngulun. Nunga hubiki hami Tuhan opat talak nang borhat majuluan ni hami mandapoton debata na manop panasida na manop pahami. Bahkan suami istri sa tonga-tonga ni parhalado ng pesiun. Apu lima, aka keluarga ni dongan namin ang parzuluy. Asa toktong di bagasan hasabaro na zida laho madalani ari-ari ni nguluna. Saluhut na Tuhan ruas ni huriape upasahat tami manasida tuho asa homa toktong na madongan ni hami tarlumubi na yung masuk na mahami tu tahun baru parhuriaon. Tuari minggu na neng roh masuk mahami tuat penna farzulu. Jala laos persiapan nami may Tuhan manumu-numu. Ari nabalga pesta perningotan ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Loas mahami saluhut na marlas ni roha. Nakpe di situasi ni pandemi COVID-19. Alay posdo roha nami Tuhan. Saluhut na nahu tangi kami. Nahu pangido hami tuho. Salpuhom ma. Virus coronaon siya tonga-tonga ni portibion. Asaboy marhasonanga kami muse rapdohot akaruas ni huriam parhalado lau memuji pasangapun guarmu di tonga-tonga ni parmingguan. Tong zalo mahami Tuhan mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tajak koma hata ni hata marede mahita sia bukit dan nomor 522 ayat 1 2 lau suruh mahita papungu pilihan. Pilihan na okta papungu, boy mata pasahat marhite akka situawek, boy tu sekretariat ni huriata, laus boy ma ditransfer tu rekening ni huriata, marede mahita. Surgoi sapula tadoi Damadong besiayon disi Nama muji totong na disi Pinaluan itu hatai Surgoi Damadong besiayon disi Surgoi Damadong besiayon disi Tuinganan nasa denggani Anak domo madati Kok malas mirohaku disi Surgoi Nangadong besi ayon disi Surgoi Nangadong besi ayon disi Tatangyak koma piliata alide bata ama namin na dibayan wagijang hodo haroron ni saluhut silehon-lehon na dinggan duhot nasa uli bahasa na mauliutus upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harazon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalang hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami
Asalam kiri-kiri kami madok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salut hartaku, pasahat itu naso satu kudo. Alea manamina di Banua Gijang say pinorbadia makwarmu. Say rumah harazaunmu. Say saut malomani roham di Banua tungaun songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madus hanami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatamaho hina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatamaho hina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Salhutnya, Tuhan Yesus memberkati.